Nā, koinei te rā o te wiki e rongo kōrero ai tātou i tētahi o ā tātou kaitōrangapū Māori o te Whare Pāremata. I te rā nei ko te Minita Whakawhanake Māori a Te Ururoa Flavell. I tīmata rā tā māua kōrero ki ngā ture hou tērā pea ka whakatūria hei aukati i te tūkino whānau. Anei rā tā te Minita ki ngā iwi, ngā hapū me ngā whānau. Ā, kia whai wāhi anō hoki ki te whakatakoto i ō rātou whakaaro ki mua i te aroro o ngā rōpū e haere nei, ka puta nei i te mata o te whenua ki te whakakao mai i ngā whakaaro. Ā, kai te mōhio tonu tāua, ā, kai roto i ētahi hāpori o tēnei mea ko te tūkino i te tamaiti, ko te tūkino i te wahine, ā, kai waenganui i a tātou. Ehara i te mea ko tātou anake, engari, ā, kai roto i ngā hāpori. Ā, kua puta te kora a te Minita me rapu i tētahi huarahi hou, ka tā, ko tāku e tautoko ake tērā karanga, kia kaua e noho ngā tari, Nā tērā tari ki, tari ki tōna kokonga tēnā tari ki tōna kokonga, engari e whakakotahi nei te aronga o te kāwanatanga ki tēnei mate e ngau kino nei i a tātou ā-motu nei. Kia ora i tēnā whakautu. Nā, i Rarotonga koe i tērā wiki e whakanui ana i te 50 tau o te mana motuhaketanga o ngā Kuki Airani. I pēhea rā tērā wheako kātahi, ka rua, he aha e mea nui nei kia renarena tonu te taukaea o te whanaungatanga ki waenganui i a tātou me ngā Kuki Airani? Ā, he pai tonu ki te noho tahi me ngā whanaunga o Rarotonga, ko tā rātou, ko rātou te tuakana, ko tāua te, te teina. Ā, i rere te kōrero, ā, i rere te āhuatanga o te kupu, o te āhuatanga o te ara whanaunga ki waenganui i a tātou, ā, me ērā o ngā whanaunga. Ā, ko te whakanui i te 50 tau o te noho tahi, ā, me Aotearoa nei, i kaha nei rātou ki te mihi mai ki Aotearoa mō tana āwhina, ā, tautoko anō hoki te, te Kuki Airini i te wā o te raruraru, i te wā o te pai. Ā, i kite au, i rongo anō hoki au i ngā mea e noho nei i Aotearoa nei, ko te hiahia kia noho piri, kia noho tata, ki te āta whiriwhiri i tētahi huarahi hei whakapakari i a, i a māua, ā, māua ā Kuki Airini, ā, ā Māori nei. Ā, nō reira he painga tērā ka i puta i, i te haerenga ki reira, engari he rawe tonu kia tuitui te ara whanaunga ki waenganui, ā, i a, i a māua, i a, i a tātou, ā, ko ngā Kuki Airini. Mm, tēnā koe. Nā, te whakaaetanga TPPA, pēhea ō whakaaro ki ngā whakatau kōrero o te wā e pā ana ki tērā whakaaetanga? Arā, i, i pakaru te hamuti o ngā kōrero i waenganui i ngā whenua i hui i roto o Hawaii i ngā wiki tata nei. Kua kī hoki te Rōpū Whakamana i te Tiriti, hei aha mā rātou te arotake i taua whakaaetanga. Pēhea nei ō whakaaro? Ā, well, ko tā mātou ko te kī atu kāore mātou i te whakaae atu ki tētahi kōrero kāore nō kia kitea noa. Ā, ka tahi. Nō reira, koira te āhuatanga o te TPPA i tēnei wā. Ā, ka rua, e ai ki tāku e rongo nei, e, e kore tērā pire, tērā, ā, kaupapa e eke ki tōna taumata nā te kore whakaaetanga a ētahi o ngā whenua o te, o te ao. Hāpani tērā, ā, ko, ko te Amerika tērā. Nō reira, ko te kei te tautoko ake ko te hunga i haere ki mua i te aro o te Taraipiunara o te Kōti, ā, ki reira whakatakoto ai te whakahē, ā, hāunga te putanga mai, ā, te, te mutunga mai o ngā kōrero. Engari, tōna mutunga, e kore pea tēnei kaupapa e eke ki tōna taumata. Engari kei te tuki rānei ngā whakaaro o te Rōpū Tōrangapū Māori ki ērā o te, o tō hoa kāwanatanga o Nāhinara i roto i tēnei kaupapa mō te whakaaetanga TPPA nei? Karekau. Konei te āhuatanga o te, te kirimana, te, te, te kupu kōrero, te kupu here i waenganui i te Nāhinara. Kua wātea mātou ki te whakahē i ngā pere ka whakatakotohia e rātou, kāore he raruraru o tērā, engari ko kotahi anake te huarahi, me, me whakaae atu ki tā te tahua pūtea. Mā reira ka tau te kāwanatanga. Engari i tua atu o tērā, kua wātea mātou. Koinei te painga hei, kia noho hei hoa haere, āe, he wā ka tautoko ake, engari he wā ka, ka taea e mātou te kī atu, e kāo, Kāore ēnei āhuatanga i te tika mō te ao Māori. Nā, hei whakatepe ake i tā tāua kōrero e te Minita, he maha ngā take Tiriti ka tau ki te Whare Pāremata i tēnei wiki, tēnā koa kōrero mai mō ērā. Ā, e rua ngā mea e hāngai tonu ana ki a Ngāi Tāua, ko te, ko te pire e pā ana ki a Ngāti Hineuru, ā, tērā, tērā, ā, ka rua ko te āhuatanga o tētahi o ngā iwi o roto o Taranaki, ko Ngāruahinerangi. Ā, ka tau atu ētahi, ā, aua pire rā, ā, mō te pānuitanga tuatahi āpōpō, te nuinga o te Whare Pāremata kāore kore ka tautoko ake, engari kei te, kei te pērā tonu te āhuatanga o ngā pire ā-whakataunga Tiriti, ā, kua aro tonu te iwi ki te whaiwhai haere tēnei huarahi kia taea ai e te Kāwanatanga te tuku i te rawa, otirā ētahi paku rauemi ki tēnā iwi, ki tēnā iwi. Nō reira me tautoko ake ka tika. E hoa, mihi nui atu ana ki a koe mō tō whakawātea i a koe i tēnei rā nā te mea kei te rongo atu au, kei te pā te māuiui ki a koe engari tūturu he uri koe nō Rangitihi, ūpoko pakaru tonu te karawhiu ahako pēhea kua takatū tonu mai koe, nō reira tēnei ka mihi atu ki a koe, tēnā koe. Āe, Rangitihi me Ngāti Rangiwewehi, kei wareware i a koe. Kia ora rā. Rangiwewehi Peka Tītoki, tēnā koe e hoa.